manchumu rigiririe kionga chinsaibire nigo tuguchaka neng'ana yogoichania kurwa ase nyagitari amo ime yomochie obosongo ase abantu babiri gusaba kigoro bibiri abanyara koba bakobwatwa na gusiekerwa ase gitaseni kia banyimbo kia nyanjwa magega yogotebekana goso ase nyagitari eyemo na kutaka kumubita omurwaire oyomo omugaka bw'emyaka 32 gose 53 82 ase banyara koba abagotaka gutumeka omworoki wa oyomo yogosomera omunyagitari ese gotebana ni bamwa chichiringi chiribu 10 na bwega bamwa esimi riranyaka bagakobwata chibicha riria kunyaraka bagakora egakori kyo goichania kuri no mworoki wo yogosomera omunyagitari nigaenda na kumanyia ababwatani na oboteneri bw'enyagitari yo bibomuki gitambugero kurangiria abanyanyimbo abanyaka bagobwata bakigirwa babiri bakobaikia se ketaseni kia abanyanyimbo kia nyanjo chingaki ubotuki bwachakigwe ora itutweriga ryari gukobakana twotigia kwanduanereire ora babisa bane bachamaiga asinyagitari abasongo sitandakiane kugena mayitene mubata lete bachamambia atanga kogorio nyoba kogoria korende dato ito meremere yakorekana abasikari baito aba administration yose abasongo yatekwa abantu abo babuwatu batuka omaleto rwanirere abangabula aba atiyasa moko manene sasa moko serikali yokedira abantu okonya sonsi waseme ni cheditari kenu yeyo mwana wa Yesu Kristo mwali to